Selamat pagi Ibu. Perkenalkan, saya perawat Eni yang akan merawat Ibu dari jam 7 pagi sampai jam 2 siang. Boleh saya tahu nama Ibu siapa Bu? Boleh sebutkan tanggal lahirnya Bu? 29 September tahun 2003. Boleh saya lihat nama gelangnya Bu? Oh iya, benar Bu. Baik Ibu, tujuan saya datang ke sini untuk mengajarkan Ibu bagaimana cara batuk efektif, karena pemeriksaan sebelumnya Ibu tidak dapat mengeluarkan sputum. Baik Ibu, apakah Ibu bersedia? Iya, saya bersedia. Oke Bu, saya mempersiapkan alat sebentar ya Bu. Ada pengalas, ada sarung tangan, ada tisu, ada bengkok yang berisi cairan desinfektan. Baik Ibu, coba Ibu batuk. Oke baik Bu, saya akan memonitor batuk Ibu atau sekutum Ibu nantinya apakah cair atau kental. Baik Ibu, silakan Ibu duduk semempoler. Saya bantu ya Bu. Bentar ya Bu. Baik Ibu, saya akan mengajarkan Ibu untuk batuk efektif. Dalam hitungan yang keempat 4 detik Ibu bisa tarik nafas, dan hitungan yang kedua detik Ibu bisa tahan nafas, dan dalam hitungan yang ke-8 detik Ibu bisa buang nafas ya Bu. Kita melakukannya 3 kali ya Bu. Pada saat yang ketiga kalinya Ibu boleh melakukan atau mengeluarkan atau batuk sekuat atau sebisa Ibu sehingga sekutum Ibu bisa keluar. Ya Bu, baik Bu, kita akan melakukannya. Saya hitung ya Bu. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Sekali lagi Bu. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Sekali lagi Bu. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Baik Ibu, bagus sekali.